Manguha kita hin rambutan, guys. Aton akon model ni mama. Anay, adjust anay naton an video camera kay waray naton selfie stick. Hi guys, asya ini akon mama. Pinakamusi na akon mama. This is pala my first voice over vlog. Then mag-harvest kami hin rambutan. Yes, ato na nga sumakan ako. Mimingwit na. Mingwit. Balista. Asya na to. Ito na, namumurat na akon mama. Pinakamputan ko ng mama. Sige, masaka pa otro kay diri nakaabot kay kulang man kita, diri man kita gifted in height, di ba? Purot ma, purot ma. Kay damo iton. Yun na nga, fast forward lang tayo kasi para mabilis ang video. Sige, purot la, mama. Damo it blessing. Sayang, diri na, waray na iton hi papa, akon papa, makaabot han harvest ito na rambutan. An variety ito is an red na kuan na bunga. Tapos pag ginkakagat mo iya, it iya pinaka-pulp, nadadara it panit, dira it may seed. Kasi ito niya na variety. Diri ako maaram kung ano hiya na klase na variety hin rambutan. Pay aton manok. Nok, hadlok, Nok, naay koy ano, kapaya. Manok. Sige, balik pa, Nok. Naay koy kapaya ug tanglad. Asya na ini an amon harvest ni mother. Nag-harvest gihap kami hin pinya ngan hin silot. Lubi, buko, buko. Kasi bata pa. Yan, second harvest iton paparayaw na ni mama, an ira ginkuha na rambutan. Nagpictorial hiya ngada an iya mga rows. Yun. Ayun, may-ada pa ni mama pinya ngan hin suha.